Þá getu málþingsgestir verið velkominn á þessa málstofu lagadeildar Háskóla Íslands sem er liður í málstofu röð sem að lagadeildir allra háskóla á Íslandi eru að halda þessa stundina sameiginlega og við hófum leik núna 21. október með umfjöllun kosninga fyrirkomulag í tillögum stjórnlagaráðs í Háskólanum Akureyri. Og þetta er önnur málstofan í röð fjögurra málstofa sem haldnar verða í háskólanum öllum eins og ég nefndi í næstu viku og síðan í vikunum þar á eftir. Það sem við ætlum að tala í dag er hlutverk forseta samkvæmt tillögum stjórnlagaráðs og fyrirkomulagið verður þannig að Björg Thorarensen, prófessor við lagadeild Háskóla Íslands, mun flytja framsögu í cirka 20 mínútur. Í framhald af því munum við fá þrjá til viðbótar í panel þar sem hverjum og einum panelista, sem að nota það leiðilega orð, verða fengnar 5 mínútur til þess að vera með stutt innlegg, hvort sem er komment við innlegg gargar eða bara sjálfstætt innlegg. Og þeir eru Sigurður Líndal, prófessor emeritus við lagadeild Háskóla Íslands og prófessor við Háskólann á Bifröst, Eiríkur Bergmann Einarsson, dósent í stjórnmálafræði og stjórnlagaráðsmaður, og Ágúst Þór Árnason, brautarstjóri lagadeildar Háskólans á Akureyri. Áður en ég gef Björg orðið þá örstuttur, hvað getum að sagt, sögulegur aðdraganda því hvar við erum í dag. Eins og við vitið eflaust að þá féll íslenska bankakerfið í október 2008. Auðvitað er saga endurskoðunar á ákvæðan stjórnarskrána miklu lengri en bankarhrunið. Það er mikilvægt að halda því til haga að þótt að þessi mál sé að verulegu leyti í brennidepli núna, þá á þessi saga sé miklu lengri kronológískan tíma sem við ætlum ekki að fara yfir hér. En í framhaldi af fjármála áfallinu það hafa komið fram ríkar kröfur um að stjórnarskráin verði endurskoðuð. Má segja grunnkjarni þeirra ákvæða lítur á handhöfum ríkisvalds hefur sætt litlu sem engum breytingum síðan 1944, svo Björg mun aðeins kom inn á. 16. júní 2010 þá samþykkti Alþingi lög númer 90/2010 stjórnlagaþing og þau tóku gildi 2. júlí sama ár. 27. nóvember síðastliðin 2010 fór fram kosning til stjórnlagaþings á grundvelli þessara laga. Þessar kosningar voru eins og alkunna er ógildar með ákvörðun Hæstaréttar 25. janúar síðastliðin. Í framhaldinu var lögð fram tillaga til þingsályktunar skipun stjórnlagaráðs á vettvangi Alþingis sem samþykkt var 24. mars síðastliðin. Nú samkvæmt þessari ályktun var ráðinu meðal annars falið að taka á rétt hlutverk og stöðu forseta lýðveldisins sérstaklega til umfjöllunar og skila tillögum sínum til Alþingis í formi frumvarps til stjórnarskipunarlaga fyrir lok júní 2011. Samkvæmt tillögunni var eins og ráðinu heimilt að óska eftir að fresturinn yrði framlengdur alltaf einn mánuð sem ráði nýtti og frumvarp til stjórnarskipunarlaga á vettvangi stjórnlagaráðs var samþykkt 27. júlí síðastliðin einróma með atkvæðum allra ráðsfulltrúa og var síðan afhent forseta Alþingis 2 dögum síðar eða 29. júlí síðastliðin. Þannig er staða málsins og þess vegna hafa lagadeildirnar sameiginlega talið að vera hlutverk sitt að efna til víðtækrar umræðu þessar tillögur og með þessum orðum gef ég Björgu Thorarensen prófessor orðið. Gjörðu svo vel. Já, ágætu gestir. Við ætlum hér í dag að ræða hlutverk forseta Íslands í tillögum sem stjórnlagaráð hefur nú skilað í nýju frumvarpi á stjórnarskrá. Og ég verð hér áður en að ég fer kannski skoða tillögurnar að víkja mjög stuttlega að forsögunni sem að flestum er nú kunn. Að setning stjórnarskrárinnar á 1944 var nokkurs konar bráðabirgðaráðstöfun til þess að stofna lýðveldi í stað konungsríkis, þar sem nánari útfærslur skildu bíða betri tíma og þar til kæmi að heildar endurskoðum stjórnarskrárinnar. Nú breytingarnar sneru þá aðeins að stöðu þjóðhöfðingjans og að forseti tæki við af konungi. Að mínu mati var á þeim tíma ekki nægilega skýr eða heildstæð sýn mótuð
á hlutverk og stjórnskipulega stöðu forseta sem þjóðhöfðingja í lýðveldi. Orðinu konungi var þannig að mestu skipt út fyrir forseta þar sem það átti við og það var ekki breytt þessari formlegu stöðu sem einkenni konungdæmis að forseti væri handhafi tveggja þátta ríkisvaldsins bæði löggjafarvalds og framkvæmdarvalds. Og það hefur gefið okkur þá ímynd að staða forseta Íslands sé fyrst og fremst táknræn tignastaða þjóðhöfðingja líkt og konungs. En auk þess hann ábyrðalaus af öllum stjórnarathöfnum með ráðherra, hann á ekkert frumkvæði að þeim og aðkoma hans að öllu leyti formleg. Enga síður hefur verið viðurkennt og var tilefni mikilla umræðina við stjórnarskrársetninguna 1944 að staða hans sem þjóðkjörins embættismanns gerði ákveðin greinamun á honum og stöðu konungs og það ýtti undir þær hugmyndir að hann ætti að hafa sérstöku hlutverki að gegna sem umboðsmaður þjóðarinnar við lagasetningu. Og sem slíkur gæti hann synja lögum staðfestingar og vísa í þjóðaratkvæði. Á þessa hugmynd fjallust menn ára 1944 við samþykkt 2007. Grein stjórnarskrárinnar eins og hún núna án þess að útfæra þá heimild neitt frekar. Og ég hef verið þeirra skoðunar að betur hefði þurft að vanda til þessa ákvæðis en þeir eru röksemdir að baki því lögskýringargögnum óljósar og misvísandi. Og reynsla síðastu ára tel ég að hafi kennt okkur að pólitíska málamiljunir eins og náðust 1944 að fullbúa ekki slíka heimild og komast hann hjá ágreiningi hvernig ætti að útfæra þetta að þær munu skapa hættu og togstreitu og kreppu í æðstu stjórn ríkisins þegar á þær reynir og spurninga vaknaði það hvert íslensk stjórnskipun stefnir. Og í því ferli sem að nú hefur staðið yfir við endurskoðun stjórnarskrárinnar er sem sagt komið þetta tækifæri til að taka vel ígrundaða afstöðu til þess hvernig forseta embætti við viljum sjá til framtíðar. Og það því vert að kanna hvaða tillögur stjórnlagaráðs eða hvort tillögur stjórnlagaráðs stefna að grundvalla breytingum í þessum efnum eða miðað við óbreytt ástand. Því nú reynda fljótsvarað þegar að tillögurnar eru skoðaðar og skýringarnar með þeim, þar segir beinlínis að það sé ekki stefnt að róttækum efnisbreytingum á embættinu frá núverandi skipan og það má eina draga tillögurnar umfjöllun ráðsins forsetan í svona þrjá meginþætti. Í fyrsta lagi tillögur sem lúta að breytingum á reglum kjör forsetans og kjörtímabil. Í öðru lagi þá lúta þeirra formlegu hlutverki forsetans, stjórnskipulegri stöðu hans eins og hún rituð í stjórnarskrána. Og í þriðja lagi eru það tillögur sem varðar raunverulegar efnislegar valdheimildir forsetans sem eru auðvitað það sem flestir hafa áhuga á og ég vil nú víkja þessum þremur þáttum hér í framhaldinu. Nú í tillögum stjórnlagaráðs kjör forseta tel ég vera margt til bóta. Þar skal fyrst nefnt að það nýmæli sem kemur fram í 7800 grein frumvarpsins sem stefnir að því að forseti hafi meiri hluta kjósenda á bakvið sig en það verði fallið frá þeirri skipan að hann sé kjörinn í einfaldri meiri hluta kosningu eins og nú kemur fram í 5. grein stjórnarskrárinnar. Nú er andri fyrirkomulega leiði til þess að séu frambjóðandi mjög margir þá getur sá frambjóðandi sem flest atkvæði fær verið kjörinn með afar lágt hlutfall kjósenda á bakvið sig. Og við þekkjum þá sögulýðveldisins að aðeins einu sinni hefur forseti sem býður sig fram í fyrsta sinn fengið raunverulegan meiri hluta atkvæða og það var þegar Kristján Eldjárn bauð sig fram og fékk 65,6% atkvæða 1968. Stjórnlagaráð leggur til að í stað þess að kjósendur velji aðeins einn úr hópi frambjóðenda þá skulu þeir raða frambjóðendum einum eða fleiri í forgangsröð og sá sem best uppfylli forgangsröðin kjósenda eftir nánari reglum sem verða settar í lögum þá skal fundin úr hver rétt kjörinn forseti með þennan meiri hluta bak við sig. Ég tel þetta skynsamlega tillögu sem að eykur ekki á kostnað vegna til dæmis möguleika á tveimur umferðum í forsetakosningum en víðast hvar held ég reyndar allstaðar í lýðveldum þar sem þjóðkjörinn forseti á annað borð að þá fara fram tvær umferði til þess að tryggja að hann hafi meiri hluta atkvæða á bak við sig ef það eru fleiri en tveir frambjóðendur í fyrstu umferð. Nú annað atriði sem vekur athygli í tillögum stjórnlagaráðs sem og kemur fram í 7900 grein frumvarpsins það að forseta verður ekki lengur heimilt að sitja lengur en 3 kjörtímabil eða 12 ár samanlagt. Með þessu tryggð endurnýjun í embættinu og jafnframt sporna við því að einn maður getur á löngu árabili útvíkkað heimildir sína samkvæmt stjórnarskrá til forsetaræðis.
Og við þekkjum dæmi af slíku úr sögunni til að mynda löng stjórnartíð Úrró Kekkonen í Finnlandi. Hann sat þar sem forseti í 26 ár og beitti mjög opnum og óljósum ákvæðum stjórnarskrárinnar til þess að færa verulega útvöld sín og einhvern þá að vettvangi utanríkismála. Ég ætla ekki að fara meir út í það hér en við sjáum dæmi að ótímabundin seta forseta í embætti getur einmitt leitt til þessara þróunar. Ég tel að það sé skynsamlegt og tímabært, eins og kemur fram í þessum tillögum stjórnlagaráðs, að setja þessa varnagla inn í stjórnarskrána. Næst ætla ég að víkja að formlega partinu, hvernig vald forsetans er skrifað í stjórnarskrá. Og hérna eru tvímælalaust svona mestu textalegu breytingarnar sem að stjórnlagaráð gerir á stöðu forseta og þar birtist mjög skýrt það markmið ráðsins að breyta ásýnd forsetaembættisins frá því að líkja stöðu konungs. Annars vegar þá stefnt að því að afleggja hlutverk hans sem annars handhafa löggjafarvalds og hins vegar stefnt að því að formleg aðkoma hans að stjórnarathöfnum sem annars handhafa framkvæmdarvalds verði líka aflögð. En þetta kemur núna fram í 11., 13. og 19. grein stjórnarskrárinnar og þar rætt að forseti láti ráðherra framkvæma vald sitt og að til undirritunar beggja sé það þörf til að ákvörðun taki gildi. Þetta sem sé formlega aðkoma forseta sem að gjarnan hefur verið sögð endurspeglað að það sé ekki alveg hægt að sjá hvar valdi liggur í raun vegna þess að forseti áraunverulega ekkert val það hvort að hann undirritar eða ekki. En stjórnlagaráð leggur til að ákvæðum um forseta sé nú safnað í sérstakan kafla frumvarpsins og síðan ákvæðum um verkefni ráðherra og ríkisstjórnar safnað saman í 5. kafla og þar forseta Íslands tæpast getið nema þó í ákvæðum um myndun ríkisstjórna og skipun embættismanna sem ég kem vík nánar að hér á eftir. En hér sem sagt laðar til grundvallar breytingar á formlegri stjórnskipulegri stöðu forseta Íslands frá því sem nú kemur fram í öðrum kafla stjórnarskrárinnar um framkvæmdarvaldið. Og í skýringum ráðsins talað að það eigi að afnema svokallað leppshlutverk forseta og mér finnst nú, þótt mér finnist sú orðnotkun kannski full niðrandi og óþörf í raun, þá tel ég að þessi breyting setji bóta og til þess fallin að stjórnarskráin endurspegli betur hvar valdi liggur í raun hjá framkvæmdarvaldinu. En þó var sérstætt í þessu sambandi að breytingin gengur ekki gegnum öll ákvæði stjórnarskrárinnar vegna þess að á einum stað í 85. grein frumvarpsins þar gert ráð fyrir því að forseti geti náða menn og veitt almenna sakaruppgjöf að tillögu ráðherra. Og í skýringun segir að hér sé eina dæmið að vald forseta sé ekki persónulegt, heldur aðeins formlegt. Ég myndi sér útskýringar á því hvers vegna sú leið er valin akkurat hér og mér svona ákveðin mótsöfn í þessu miðað við annað sem kemur fram í frumvarpi. En síðan í framhald af því að formlegt hlutverk forseta sem handhafa framkvæmdarvalds er í raun aflagt að þá Ja, í samhengi við það, þá leggur stjórnlagaráð til að ríkisráð verði lagt niður, enda var það einmitt vettvangur þar sem lagafrumvörp og stjórnarákvarðanir voru bornar upp fyrir forseta til formlegra staðfestingar. Ég tel það nú frekar slæma ráðagerð, ekki bara með tilliti til þess að ríkisráð er mjög merk söguleg stofnun og þetta eru svona ákveðin tilfinningarök sem að ég svona tilkoma til greina, en mikilvægara er að með þessu afnuminn sá mögulegi vettvangur sem forseti og ríkisstjórn geta haft til samráðs mikilvæg mál. Lögbundi stjórnarskrábundin vettvangur. Mér virðist að í tillögum stjórnlagaráðs sé einfaldlega bara klift á tengst forseta við ríkisstjórn þótt að verði áfram með ákveðum völd sem ég vík nánar að hér á eftir. En ég teldi mikilvægt að koma á formlegum samráðsvettvangi til þess að eiga samráð þau mál þar sem að forseti hefur virk efnisleg völd. Og nú er ég einmitt að koma þeim. Og þau skiptu þetta mestu máli. Hvað leggur stjórnlagaráð til varðandi raunveruleg og efnisleg völd forseta Íslands? Ég byrja á að skoða þar eitt nýmæli sem að kemur inn í tillögu ráðsins. Forseti fær nýtt hlutverk í tengslum við skipun dómara og ríkissaksóknara. Það er lagt til að ráðherra skuli bera skipun í þessi embætti undir forseta Íslands til staðfestingar. Forseti er þá heimilt að synja skipun en vísar henni til Alþingis sem þarf að samþykkja hana með 2/3 hluta atkvæða. Í skýringum á þessu hlutverki forseta í tillögu stjórnlagaráðs að þar segir að það er þetta kallað sjálfstæður málskotsréttur á gildi skipunar þessara embættismanna til Alþingis til að tryggja að faglega sé staðið að skipun þeirra.
Forseti skuli hérna gegna gæslu hlutverki og til að tryggja fari sé að lögum og að hæfni og málefnileg sjónarmið ráði för. Þá skal ráðherra enga síður bera lagalega ábyrgð á skipuninni en ekki forseti. Mér þykir þegar ég skoða þessa málsmeðferð og þá hugsun sem að bak við hana að það skorti talsvert á að þetta sé hugsa til enda. Og það víst að skipun dómara var á síðasta áratu ítreka tilefni, deilna og gagnrýni á ráðherra sem að voru þá gagnrýndi fyrir að misbeita pólitísku valdi sínu við embættaveitingar og þá voru hundsaðar athugasemdir sem til dæmis umboðsmaður Alþingis gerði af því tilefni. En það búið að bregðast við þessu á mínu mati og ég veit að stjórnlagaráð hefur haft það líka upp á borði hjá sér á þess að það hafi neina þýringu fyrir þessa tillögu gerði að virðist. Á síðasta ári var þannig breytt dómstólalögum til þess að koma á ítarlegum og skýrum reglum um skipunarferli og varnagla settir við misbeitingu ráðherravalds. Það búið að koma fót óháðri nefnd um hæfni umsækjenda um alla dómarastöður og sú nefnd lætur ráðherra í té rökstutta umsögn um hver þeirra sé hæfastur. Og í þessum, samkvæmt þessum lagabreytingum að þá skal ráðherra ef hann vill víkja frá umsögn dómnefndarinnar um hver telst vera hæfastur, þá ber honum að leita samþykkis Alþingis til að skipa annan umsækjanda sem uppfyllir almenn dómaraskilyrði. Og ég tel að þessi tilhögun hafi bara gefist nokkuð vel á þeim stutta tíma sem er liðin og reyndar óvenju mörg tilvik um skipun dómara bara á einu ári og það tengist auðvitað fjölgun dómara sem að varð á síðasta og þessu ári. En nú veit stjórnlega ráð blanda forseta Íslands inn í máli og inn í þetta skipunarferli án þess að geta nokkur að skilja fyrir því að hann vilji synja tillögu ráðherra. Getur hann til dæmis neitað ef ráðherra ætlar að skipa þann sem dómnefnd telur hæfastan? En minni hluti þingmanna lýsir óanægju með það. Eða meiri hluti þingsins hefur samþykkt sérstaka tillögu ráðherra um annað, á þá vísa því aftur til þingsins og láta 2/3 samþykkja það. Það er mörgu ósvarað fyrir utan það að lagalega ábyrgðinu veitir endalega á herðum ráðherra sem er sérstætt því að hann þarf þá að verja raunverulega gjörðir forseta sem hann er þá hugsanlega ósammála. Ég tel þetta óheppilegt og hugsanlega tafsama málsmeðferð, hún býr til ófyrirsjáanlega möguleika á pólitískum ágreiningi og ófriði skipun dómara þar sem ráðherra, þing og forseti blandast allir inn í ferlið og togast af. En mikið þá að öðrum efnislegum völdum sem forseti hefur verið talin hafa til þessa samkvæmt núgildandi stjórnarskrá. Og þar þá fyrst rétt að staldra við hlutverk hans í tengslum við myndun ríkisstjórnar og það er fjallað í 9000 grein frumvarpsins. Samkvæmt skýringu við ákvæðið markmið ýmissa nýmæla sem birtast í þessu ferli að styrkja sýnileika þingræðisreglunar við stjórnarmyndun og þar einkum vísa til finnskrar og sænskrar fyrirmyndar hvernig ríkisstjórnir eru myndaðar. Nú þannig er lagt til að Alþingi skuli kjósa forsætisráðherra að fenginni tillögu sem forseti Íslands leggur fyrir þingið eftir að hann hefur ráðfært sig við þingflokka og þingmenn. Forsætisráðherra verður þá rétt kjörinn ef meiri hluti þingmanna samþykkir tillöguna að öðrum kosti gerir forseti nýja tillögu með sama hætti. Nú verði svo til að ekki heldur samþykkt er nána lýst ferli innan þingsins milli þeirra sem eru boðni fram af þingmönnum, þingflokkum eða forseta Íslands. Ég ætla ekki að fara nánar út í það. En hafi forsætisráðherra ekki verið kjörinn innan 10 vikna skal Alþingi rofið og boða til nýra kosningar. Ég hef talsverðar efasemdir þessa nýju málsmeðferð og ég ætla ekki að krifja hana nánar hér eins og ég sagði. En hún kann að hafa gefið góða raun í Svíþjóð og Finnlandi þar sem stjórnmála hefðir eru afar ólíkar því umhverfi átakastjórnmála sem við búum við hér á landi. Og burt sé frá því, þá er líka ljóst að það stefni strax í ágreining hvernig eigi að túlka hlutverk forseta í þessum efnum. Og af skýringum með ákvæðinu, ef maður les þær, þá má álykta að það sé fremur stefnt að því að draga úr þeim völdu sem forseti er nú talin hafa í tengslum við stjórnarmyndanir. En það kom því mörgum á óvart og væntanlega mest fulltrúum stjórnlagaráðs þegar forsetin sjálfur lýsti því í þingsetningarræðu sinni í síðasta mánuði að í stað þess forystu hlutverk sem formenn flokka hafa í áratugi haft í myndun ríkisstjórna feli tillögur stjórnlagaráðs í sér nýja skipan þar sem beinar viðræður við forsetan yrðu afgerandi.
og tillögur ráðsins færu svo almennt í sér mun valda meiri forseta. Nú við ræðum þetta örugglega hér á eftir en þegar hafa ýmsir fulltrúar einmitt stjórnlagaráðs neygt á því og sé ástæðu til þess að koma fram í fjölmiðlum til þess að taka það fram að forseti eigi hér aðeins að hafa formlega aðkomu að stjórnarmyndun sem verkstjóri eða hugsanlega sáttasemjari þingið eigi loka orðið. En þá ætlum ég að víkja að öðru hlutverki forseta sem að viðurkennt í núverandi stjórnskipun og umrætasta verkefni sem að, eða heimildin sem hann hefur með höndum og það að neita að undirrita lög og senda þau í þjóðaratkvæðagreiðslu samkvæmt 26. grein. Mér tekið galli á tillögum stjórnlagaráðs að hafa ekki tekið afdráttarlausari efnislega afstöðu til þeirra valdheimildar en núna kemur þetta fram í 60. grein tillagna ráðsins. Þar kemur að vísu fram að forseti skuli rökstyðja ákvörðun sína sem ágætt en felur ekki í sér neina efnislega viðbót því að það hefur hann alltaf gert mjög ítarlega eins og við þekkjum í þessi þrjú skipti. En svo líka rætt tímafresti sem hann hefur til þess að taka þessa ákvörðun eina viku sem af því góða líka. En forseta eftir sem áður falin persónuleg og ótakmörkuð heimild til að ákveða hvenær þjóðin á rétt til að taka afstöðu til umdeildra laga sem Alþingi hefur samþykkt. Það horfir síðan undarlega við að ráðinn leggur auk þess til að nýju ákvæði verði bætt inn í stjórnarskrána í 65. grein frumvarpsins. Þar segir að 10% kjósenda geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu lög sem Alþingi hefur samþykkt. En tilvik þar sem forseti hefur neitað að undirrita lög fram til þessa hafa einmitt verið rökstutt með því að tiltekin fjöldi kjósenda, reyndar alltaf 50 ef ég maður rétt síðast, hafi þrýst á það að atkvæðagreiðsla fari fram eða gjá hafi myndast milli þings og þjóðar í umdeildu máli. Síðan ákveðin munur á þessum heimildum til að vísa lagafrumvarpi eða lögum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Í ákvæði kröfu kjósenda eru settar sérstakar skorður við því að lög sem fjalla tiltekin málefni geti farið í þjóðaratkvæðagreiðslu og þar eru talin upp fjárlög, skattamálefni, lög ríkisborgara rétt og fleira. Slíkar takmarkanir gilda hins vegar ekki heimild forsetans. Mér þykir sýnt af því að skoða þessa tillögur að stjórnlagaráð hafi ekki treyst sér til að velja á milli tveggja eða fleiri kosta þessi efni ef samstaða ætti að nást. Og við höfum það í huga að það var samstaða tillögur ráðsins. Aðeins bætt inn nýjum leiðum til að koma lögum og reyndar öðrum málefnum í þjóðaratkvæði, ég ætla nú ekki að reyfa þau hér, en án þess þó að leggja málefnilegt mat á afleiðingar þessa til dæmis tvíþætta ferils fyrir framgang mála almennt á löggjafarsamkomunni. Tillögurnar takmarkanir á rétti kjósenda gefa nýtt tilefni til að gagnálykta að forseti hafi þó einmitt heimild í slíkum tilvikum fyrst að það engar takmarkanir lagðar við rétti við hans heimild í þeim efnum. Það eru ekki góð skilaboð að mínu mati og eftir sem áður mun beiting þessara heimilda ráðast af persónu þess manns sem gegnir embætti á hverjum tíma og hvernig hann túlkar heimildi sínar. Svo ætla ég rétt að nefna líka að þótt heill kafli í stjórnarskrárfrumvarpinu sé helgaður utanríkismálum sem gott, þar margt fært til betri vegar varðandi skipan þeirra mála og aðkomu Alþingis og fleira, en hvergi vikið að því hvers sé hlutverk forseta Íslands? Sem talsmanns íslenska ríkisins á erlendri grund, það ekki tekin sem sé afstaða til þess, fó fullt tilefni sér til í ljósi þess að forseti bæði getur og hefur nýverið tekið aðra afstöðu en Alþingi og ríkisstjórn, í umdeildum utanríkispólitískum málum. Það ekki tekil afstaða til þess hvaða skyldur hann ber í þessum efnum og til dæmis hvort að hann eigi í sambandi að fylgja þeirri stefnu sem mótið hefur verið af þingi og ríkisstjórn. Það eigi stöðu Íslands tel ég í samskiptum við erlend ríki að það sé tala tveimur tungum á erlendum vettvangi mikilvæg mál. Og þessar tillögur færi ekki fram lausn á því á mínum mati. Og nú ætla ég rétt að draga saman í lokin. Ég tel svona almennt séð að tillögur stjórnlagaráðs forseta Íslands séu sumt til bóta. Það þetta nú ekki mjög nákvæm lýsing á niðurstöðunni. En formlegt hlutverk forseta sem bar keim af stöðu konungs afnumið og þannig gefi stjórnarskráin rétt að mynda því hver framkvæmdarvaldið liggur í raun. En það var kannski auðveldi hlutin í þessu viðfangsefni öllu. Í tillögunum ekki tekist nægilega á við erfiðar hlutan. Að taka afstöðu til þeirra staðreyndar að forseti Íslands fer nú með virk og raunhaf völd á vettvangi stjórnskipunarinnar. Og þessum undir nýtur forseti Íslands stuðnings talsverðs hluta þjóðarinnar
í togstreitu við þingið ýmis erfið mál og það ekki síst vegna þess mikla vantraust sem þjóðin ber til alþingis. En það skammgóður vermir að mínu mati og ekki hugsað til framtíðar að það skuli vera viðurkenndar víðtækar heimildir eins þjóðkjörins embættismanns til að setja lýðræðislega kjörnu þingi hömlur með öðru pólitísku valdi í stað þess að vinna því að efla traust alþingis. Við þessa kringumstæður tel ég til dæmis vera mjög viðkvæmt og vandmeðfarið að koma á nýju ferli við myndun ríkisstjórnar og fela forseta það nýtt hlutverk sem eða öðruvísi hlutverk sem ekki hugsað til enda og nú þegar orðin uppspretta hér ólíkar túlkuna svo sem þeirrar að tillögur ráðsins feli í sér umtalsverðar, já, feli í sér mun valda meiri forseta en áður við stjórnarmyndun. Þróun annarra ríkja tel ég sýna okkur að þar sem stjórnarskráin veitir forseta óskýrar valdheimildir sem byrjar að beita, þá leiðir að smám saman í átt til aukins forsetaræðis og breytir valdahlutföllum í stjórnskipulaginu. Í tillögum stjórnlagaráðs vissulega til bóta sem ég nefndi fyrr að forseti megi sitja hámarsfjölda kjörtímabila eða mest 12 ár. Það í raun eina virka úrræði til að tempra valdans. Nú heimild til að þingi vísi forseta frá með 3/4 hluta atkvæða og síðan fari fram þjóðaratkvæði eins og við sjáum í núverandi stjórnarskrá er að mínum mati lítt framkvæmanleg. Og hefur auðvitað aldrei komið til greina henni sé beitt hér en það talað svo afbrigðilegar aðstæður og það væri ekki að mínu falli líklega til þess að leiða til valdtemprunar. Ég tel að með þeirri eðlisbreytingu sem hefur orðið á forsetaembættinu á undanförnum árum þá sé það mjög líklegt að það muni fléttast enn sterkar inn í hringiðu pólitískra átaka. Forsetakjör mun í ríkara mæli snúast pólitísk stefnumál og áherslur í stefnuskrám frambjóðenda, hvernig þeir hyggjast beita sér í stöðu forseta sem sérstaks umboðsmanns þjóðarinnar, andspænis þjóðkjörnu þingi. Það ekki heillavænleg þróun að mínu mati og það víst að tillögu stjórnlagaráðs stefna ekki að því að snúinni við, heldur eru frekar til þess fallnar að festa þá skipan í sessi. Takk fyrir. Ég þakka Björgu fyrir hennar framsögu. Nú ætla ég að biðja þá sem sitja í panel að koma og setjast við hlið frummælanda. Og eins og ég nefndi þá munum við hafa þann hátt á að ganga á röðina og biðja panelista að gefa komment eða setja fram sín sjónarmið hvort sem við framsetningu Bjargar eða sjálfstæðar athugasemdir. Eiríkur Bergmann, gjör svo vel. Við miðum við 5 mínútur en þetta svo sem sveigjanlegt í sjálfu sér. Kæra þakkir og fyrsta lagi kæra þakkir til háskólan að halda þetta málþing og þessa röð. Þetta er kærkomið tækifæri til að fá að ræða þetta og ekki síst að hlusta á þá fræðimenn sem hafa sér að því stjórnskipun við það að fara yfir þessar tillögur okkar. Ég var nú að hugsa að fá bara kannski að bregðast aðeins við þessum svona álita efnum sem að Björg veltir hérna upp og mér sýnist þau einhver vera fjögur hvað varðar efnislegar valdheimildir sem að hún ræði þar Fyrst kannski að nefna það að staða forseta Íslands var eitt af því sem að var hvað mest rætt í stjórnlagaráði Í þessum 25 manna hópi, alveg eins og meðal þjóðarinnar allar, voru mjög skiptar skoðanir stöðu forseta Íslands. Sjónarmið voru allt frá því að leggja embættið alveg niður og yfir í það að taka hér upp hreint og klárt forsetaræði og rauninni allt þar á milli. Við hygg að sú staða endurspegli umræðuna nokkurn veginn eins og hún hefur verið í landinu
Okkar verkefni var að ná saman um heilstæðar sameiginlegar tillögur að þessu leiti sem við gætum öll fallist á. Og það gerðum við. Það þýði það að það staða forseta Íslands í tillögum okkar ekki eins og einhver einstakur aðili hefði helst vilja kosið að það væri. Heldur niðurstaða úr þessari vinnu og held ég satt að segja ansi góða. Það var vakt upp með það í þeirri niðurstöðu sem að náðist að vægi forseta Íslands í stjórnskipuninni væri svipað og áður en að ýmsu væri breytt í núverandi stjórnarskrá er forseti sagður gera alls konar hluti sem hann ekki gerir. Þetta þurftum við að hreinsa upp og það ýmislegt tekið út. Það í rauninni einvörðungu eitt nýtt atriði sem sett inn á hendur forseta Íslands, það ýmislegt tekið út en eitt nýtt sem sett inn. Og það ákveðið öryggisventils hlutverk, hvað var það skipun dómara og ríkissaksóknara eins og Björg fór hér yfir. En við sjáum auðvitað ekki fyrir okkur að forseti Íslands fari að hafa á því mjög mikla sjálfstæða skoðanir hver eigi að verða dómari og fara að skipta sér að leiknum með þessum móti. Heldur er það klárt og kvitt í okkar tillögum að það sé ráðherra sem að skipi dómara en þessi öryggisventill er til staðar. Nú auðvitað er hægt að toga og teygja hvertan texta sem að menn svo vilja kjósa að toga í það áttir sem þeir vilja og auðvitað sjáum við það að svona valda stéttin í landinu er byrjuð á því að toga og teygja og það er bara eins gott að þetta standist slíkt tog. En þannig er það auðvitað með alla hluti að það er hægt að gera slíkt en ég hygg að allir skynsamir menn sem að lesi þennan texta áttir sig vel á því hvað þarna er átt við. Það er einfaldlega eins og sagt er í textan, ráðherra skipar dómara, en síðan er þetta öryggisventils hlutverk ef að menn fara alveg út af sporinu til að mynda fara í það að ráða frænda sig. Að þá getur forseti stöðva greipið inn í þann feri. Það er svona annar kann alltaf vandi sem við erum og í því sem við erum að ræða þessi mál er að það er svo mikið vantraust í landinu að allt sem lagt er til er einhvern veginn sko hafa verið menn tilbúinir til að líta á það þannig að það hljóti að vera tómir skítalara sem að muni síðan veljast í þessi embætti og að þetta gangi allt saman út á það að forða okkur frá skítalunum en ég held að það sé ekki til nein skíthæla held stjórnarskrá svo ég viti. Nú, hvað varðar stjórnarmyndunina, þá er það líka algjörlega skýrt. Fyrsta málsgrein þeirra tillögu er Alþingi kýs forsætisráðherra. Þetta getur ekki verið mikið augljósara. Og síðan er ákveðin ferið þarna og okkur þótti fara vel á því að forseti Íslands hefði þarna ákveði verkstjórnar hlutverk og eventuelt sáttasemjara hlutverk en hugmyndin var einmitt að hnykkja á þingræðisreglunni og flytja stjórnarmyndunina inn í sal Alþingis. Núna, eins og við núverandi aðstæður, að þá birtist ríkisstjórnin bara himnum og forsetin boðar leiðtoga stjórnarflokkana til sín og veitum þeim einhvers konar umboð og svo er bara allt í þeim komin ríkisstjórn. Alþingi kemur hvergi af því. Eina sem Alþingi getur gert er að bera upp vantraust. Gagnvart þeirri ríkisstjórnin, það er samþykkir það hvergi. Og ég myndi halda að þetta væri eins skýrt og nokkur kostur er að segja það í fyrstu málskrin að Alþingi kýs forsetisráðherra og svo er þarna öryggisventill. Segjum við svo að forseti verði galinn og snappi eins og við dundum tókum til orða í stjórnlegaráðinu og skipi frænda sinn sem forsetisráðherra í óþökk þingsins. Hvað gerist þá? Nú þingið samþykkir ekki þá skipan og þá tekur við ferill sem endar á því að þingið getur sjálf eftir sína stjórnarmyndun sem átti sér stað í þinginu tekið frá fyrir hendur forseta og boðið þann fram sem það hefur sammælst um. Þannig að þarna er heldur ekki neitt vandamál, svo ég viti. Nú, hvað varðar málskotið,
að þá komum við að því að það var vilji í stjórnlagaráði að færa málskotsréttin að einhverju leiti í hendur kjósenda. En þetta eru þetta umræða sem hefur verið svolítið erfið, það voru deilur um það hér um hríð, hvort að fórseti hefði raunverulega þetta vald í sinni hendi. En ég held að það sé alveg augljóst eftir þrjár beitingar ákvæðisins að fórseti hefur þetta vald. Þau stjórnvöld sem að eru af ýmsu tagi sem hafa setið meðan á þessu hefur staðið hafa ekki farið gegn þessu valdi. Það er augljóst að hann hefur það. Og það er eiginlega bara í svona háskólum sem eru myndir að ræða einhverja aðra stöðu hvað það varðar. Ef þú spyrir fólk hérna úti hvort að forseti hafi málskotsrétt þá er það bara alveg klart og kvitt, hann hefur það. En við sem sé, þannig að Björg fannst mér í erindi sínu kalla eftir því að fyrirkomulega yrði eitthvað annað og ég ber djúpstæða virðingu fyrir hennar skoðunum hvað það varðar en það eru auðvitað bara ein skoðun af mörgum hvernig forseta embættið eigi að vera fyrir komið. Það eru fullt af öðrum skoðunum í landinu það. Og í rauninni er það bara það er ekki fræðileg afstæða heldur pólitísk sjónarmið. Það er bara svona samfélagslegt sjónarmið hvernig forsetaembættinu eigi að vera fyrirkomið. En það var sem sé niðurstaðan í stjórnlagaráði. Og öll okkar kunnum við að hafa einhverja aðra svona prívat skoðanir á því. En það var okkar niðurstaða, þetta skildi vera með þessum hætti. En það er auðvitað satt að segja ansi erfitt að sjá það fyrir sér. Að ef að 10% kjósenda sem hafa í okkar tilögum heimilt til þess að skjóta lögum í þjóðaratkvæðagreiðslu, ef 10% kjósenda fara ekki fram á það, þá er eiginlega alveg útilokað að sjá það fyrir að forseti komi þá og setja það samt í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að hér eru auðvitað ákveðna vægisbreytingu að ræða. Það er verið að flytja þetta miklu leiti til þjóðarinnar, en síðan eru það þessir undanþáu ákvæði sem að eru hvað það varðar sem sé ekki í málskotsrétti forseta sem þar hefur. Og þá komum við að fjórða atriðinu sem að Björg nefndi, sem nú kannski ekki eins og hinir þrír hvað varðar efnislega valdheimildir heldur utanríkismálin og fyrirsvar ríkisins. Að þá er ég ósammála henni það að ekki sé tekist á við þetta mál. Ég held því fram að í 109. grein okkar tillagna sé einmitt mjög skýrt kveðið á fyrirsvar ríkisins. Þar stendur í fyrstu málsgrein. Utanríkisstefna og almennt fyrirsvar ríkisins á því sviði, þar sem utanríkismála, er á hendi ráðherra í umboði og undir eftirliti Alþingis. Þetta er ekki á hendi forseta Íslands. Fyrirsvar ríkisins er á hendi ráðherra. Ég kann að vera bara aumur stjórnmálafræðingur og er í helsta vegi íslenskra laga, en ég get ekki skilið þennan texta með neinu öðru móti heldur en bara það sem í honum stendur. Að fyrirsvar ríkisins sé á hendi ráðherra en ekki á hendi forseta Íslands. En eins og við auðvitað vitum að þá hefur það gerst að fyrirsvar íslenska ríkisins hefur seinustu misserin miklu fremur verið á hendi forseta Íslands heldur en á hendi ríki stjórnarinnar, einfaldlega vegna þess að forseti Íslands hefur aðgang að miklu stærri mikrofónum heldur en ríkisstjórninni á heimsvísu. Takk fyrir. Þakka Eiríki Bergmann fyrir. Bara áður en að ég gef Ágústi Þór orðið, þá vil ég bara taka það fram að maður á aldrei að fullyrða skoðanir kollega sinna. Ég held ég geti fullyrt að það er engin núverandi starfsmaður lagadeildar Háskóla Íslands sem að dregur það í efa að forseti Íslands hafa lögum þetta hlutverk. Hvað aðrir kollegar mínir á svið í háskólanum í lögfræði telja veit ég ekki,
ég hef að minnsta kosti engan séð skrifa það eftir þessar synjanir og raunar fræðileg afstaða til bara svo það sé upplýst að fræðileg greinagerð þá afstöðu að forsetinn hafi ekki þetta vald hefur í rauninni bara einn lögfræðingur sett fram í heilstæðu máli þótt fleiri hafi tekið undir það á sínum tíma í smærri greinagerð. Þannig að ég held að lögfræðilega á því engin vafi í dag og ég reyndar held að hann hafi aldrei verið til staðar lögfræðilega að þetta vald sé hjá forsetum. Þannig að þetta umræðu efni non-issue í þessu debatti. Ágúst Þór Gíslason. Já, ég vil bara byrja að þakka Björgu fyrir mjög góða greiningu á tilhengu stjórnskipunarlagaráðs. Ég held hún hafi svo sem flesta þætti sem að máli skipta í því sambandi. Það sem að ég kannski sé embætti forseta Íslands ólíkt Björgu og stjórnlagaráði byggir á því að ég ekki sammála sem sagt því að sem stjórnarskrárgjafi 1944 hafi beint kasta til höndunum. Ég tel að umræðan sem fram fór af því tilefni hafi verið bara mjög góð, menn hafi verið fullkomlega meðvitaður hvað þeir voru að gera. Auðvitað var þetta ákveðin málamiðlun, en það var verið að stofna lýðveldi. Og þetta, sem sagt, embætti forsetans, var lykillinn að því. Það kom fram líka hjá Björgu að þarna væri bráðabirgða stjórnarskrá að ræða. Og ég held að við ættum líka að varast það að tala mikið bráðabirgða stjórnarskrá af því að það hljómar eins og einhver okkar hafi í raun og veru möguleika bara á að endurskoða stjórnarskrána þegar manni listir, eða þegar við komum til listir. Svoleiðis er það ekki og það er algjörlega ljóst að maður skoða betur það sem að menn voru að skrifa og segja í kringum 1944 að auðvitað var þeim það ljóst að það myndi ekki gerast eitthvað kraftaverk eftir að stríðinu leiki. Þeir sáu það að lýðveldið er ekki stofna 1944 nema menn sættust á svo kallega lágmarksbreytingar. En ég held að það sé ekki að sjá á neinum að þeim detti í hug að þeir, það komi allir til með að sættast á þeirra lausn. Þannig að það hefði orðið sama togstreitan eftir 45 eins og var 44 ef að til hefði komið. Og svo má ekki gleyma því að það er ekkert verið að byrja á núlli. Það er þetta, við erum bara í stjórnskipunar hefð 150 til 200 ára þegar við erum að semja okkar stjórnarskrá. Ég hef haldið því fram að sem sagt embætti forseta Íslands sé í sjálfu sér tillegg íslendinga til lýðveldis hugmyndarinnar og ég hef ekki séð neitt sem sagt í tillögum stjórnlagaráð sem að réttlæti þær miklu umbreytingar sem er sýnist vera þar gerðar án þess að komi nokkurs að skýr fram hugmynd hvert eigi að vera raunveruleg staða forseta Íslands. Það er ekki hægt að vera með 25 manns til þess að komast að samkomulagi það ef maður hefur ekki mynd af því hvar maður vill hafa á endan. Það er hægt að snurfusa ákvæðin en það er ekki hægt að sjá fyrir sér hvar hann verður og við verðum alltaf með einstaklinga í þessu embætti og að sjálfsögðu koma þeir til með að setja mark sitt á það. Það er nú eflaust margir eftir að leggja eitthvað merkilegt hérna til málsins en mér langar bara til þess að leggja áherslu á það að ef maður skoðar stöðu forseta í öðrum lýðveldum þá er ekki eins og þar sé allt slétt og fellt. Ég veit ekki til þess að það hafi eitthvað stað það þjóðríki það sem ekki hafi kastast í keppu. Spurningin er svo, erum við að hugsa forsetan sem valdtemprunarstofnun eða erum við að hugsa þetta sem pöntutúku? Og þetta held ég að sé eiginlega lykil spurningin. Nú Björg segir auðveldu spurningunni er svarað en erfiðu spurningunni ekki.
og ég held að þetta sé svona á svipuðum línum eins og hún endar það, en ég hef að sjálfsögðu ekkert loka svarið. Sigur, Jósef. Já, ég ætla nú að byrja eins og aldrei á að byrja. Þegar ég hafi nú ekki haft mikið tíma til að undirbúa mig af þeir einföldu ástæðum að ég lagði það fyrst í blöðum að ég væri hérna. En það sem ég vil þá segja fyrst, það að í gjörfallri stjórnskipunar sögu Evrópu er það rauður þráður togstreita milli þjóðvæðing og þings. Og það það sem ég finnst að menn leggja allt og mikla ástæð á valddreifingarkenningur sem rækinn til Montesquieu, sem miklu seinn. Þetta þunga miðjan í allri stjórnskipunar sögu Evrópu frá því að minnst kosti 1100 eða svo. Og svo náttúrulega vísur ríki og kirkja. Þegar það var að mótmælendur þjóðnýttu kirkjuna. En þannig að við þurfum að hafa þetta í huga. Og ég þeirra skoðunar að þjóðhöfðingi eigi að fylgja visst vald og það eigi að tempra vald þings þjóðhöfðingi hafi það hlutverk. Ég algjörlega andvígu sko þessum táknrænu þarna gildi embættisins og auðvitað hafi öll embætti vist táknræn gildi það er ekki neitt af því en þá ég telja hann ég hafa ákveðið hlutverk. Nú eins og með vita þá var líka tiltölulega snemma stofnað ríkisráð og það var nú minnst á það að það ætti sér Mér minnir að Björgsæði, Guðmur og fræga sögu, ég held að hún sé meil allt annar. Ríkningar höfðu þetta að norska ríkslandur. Og það var aðal viðfónsefni einmitt að koma að Íslandingar sæti í ríkisáðu Noregs. Það var algjörlega andstætt genningu Jón Sigurðsson. Það var einmitt að á það betti Knut Berlín og með nefndu Hauk Erlendsson og biskupan á fleiri sem hefði setið það og ríkningar láti þetta gott heita. Þannig að nú ég tala umræðurnar vandamóti og í byrjun aldarinn sem öll snerist setu Íslands ráðgjafa í ríkisráði Danmörku og þetta var talið bóstaflega aðalatrið. Að vísu var þessi umræða nú öll svona einhvern veginn farsallið og þetta var einu Arnarsson fljótur að gleypa fyrirvarann og svo þögnuðu þessar aðeins 1905. Þannig að þetta er líka niðurstaðan að ríkisráðið er á sér nú misjafnan hljómgrunn í íslensku sögu en ég er nú þeirra stóðunar og það eigum ekki að leta það niður, það sé nauðsynlegt að hafa þennan vettvang og er sammála Björgu að þvíleiti. Nú þetta með það að menn séu vondir eða þá erum nefnt á því skítæk hér Ég vil nú ekki nota það alveg til ég, til að tengja umræðinu þar sem hefur verið sagt, að það er einmitt eitt af þeir sem Montesquieu segir í sínu ríti andalagana og er að boða vald greiningarkenninguna, að menn sækist eftir völdum og sækist eftir að misnota. Þetta verði að tempra og það sé þá heppilega stjarna fyrir þrískiptingu sinni, það er vilt út síra frekar. Það er að tegja fram að Rúðsýri kenning John Locke var svolítið öðruvísi, en það er óþarfa að fara út í það hér. Þannig að þetta lesanrætt hefur mjög mikið hluti að stjórnskipuna þróun er okkur verið með það að reyna að tepra valdið ýmist milli þjóðvöðing og þings eða þá að skipta því milli þessar að þykja greina sem við þekkjum. Nú ef við lítum á þessar tilögur þá virðist mér það svona eftir því sem ég hef getað séð í fljótu bragði að það sé svona meiningin að forseti sé fyrst og fremst handhafi framkvæmdarvalds. En þá finnst mér svolítil mótsögn í því, eða finnst því ég bendi á það til frekari skoðunar eða mér skjafnast, að hann hefur vald til að synja lögastatistíkar, en ég líti á það sem hluta löggjafarvaldi. Ég hef sett þá skoðum fram í greinum áður.
Nú, ef það rangt nú, þá mér finnst óeðlilegt að framkvæmdarvaldið grípi inn í löggjafarvaldið. En forseti, ef nú það tekið án, það segja Alþingi og forseti í samfæri saman löggjafarvaldið, ergo, þá getur hvor þátturinn svona temprað valdins að einhverju leiti og forseti hefur þá þetta vald. Og alveg saman við ekki út bráðabirðarlögg. Ég næ einhvern veginn ekki alveg, ég bara er þá ekki nógu skýri í pallinu, að framkvæmdavaldið þarf að gefa út bráðabirðar. Mér finnst einhvern veginn verkar það ekki lang. Mér finnst einhvern veginn eðlert að hinnhandhafi löggjafaldsins geri það. Finnst það svona rökréttar. Nú þetta segir nú bara svona til umhúsuna, ég hef ekki svo sem komist að endanlegri niðurstöðu, en ég myndi ráðleika að þetta yrði skoðað nánar. Nú, það ýmislegt í hér sem ég vildi nú segja, ég ætla nú samt ekki að segja það mjög mikið úr þessu, en það ekki þó eitt hérna sögulegt af því sem ég verð endilega að koma af, það á blaðsíðu 144, það segir að þessum á ráða kalli hugmyndarinnar ríkningarskipti við dóta sjálfstæði og losnundan boki erlend þjóðöðingja, þannig hef íslensk við fyrsta sinn sem að landi byrðist og óskoraða réttur ráða allur málum sínu sjálfur. Þetta finnst mér ekki alveg nógu gott. Fyrsta leið var nú íslenska þjóðveldið, ég held að það var nú einmitt þjóðveldið sem löst og telja sem er það að vera svolítið galla á skipulaginu, en íslengar vildi ekki koma, það er okkur beðið hans mál. Nú í öðru lagi, þá var gætti konungshalds mjög lítið á Íslandi alveg framöndir mittum, það frá 1470 og þá sagði Aldeborgar ekki um til valda. Þá fyrst fer að finna fyrir og þá verður fyrst að við lendum undir orkið að 1662, að ég vildi segja ef við eigum að nefna eitt afkvæm. Þannig að það er svona, ég sé á stöku staði svona, við hefum þetta aðeins að lesa meira í síðari skrifum um sagnfræðinni. Ekki endilega eftir sjálfum við, þetta er bara einhverja aðra, það er fleiri sem að sagt því ég. Og það er svona óhekkilegt að vera með hæknar sögulegar fullýringar í mikilvægum texta. Nú, það er í sjálfu sér einhverjum nefna lokum, af því ég nefndi togstreitu og þjóðhöfðingja, að Íslandingar voru í eilu togstreitu, þau komum svo að ráða. Þegar nýr konung og kom var að segja nýr skilvóraskar. Það tóði 3 ára að heilla Hákon Fimmta. Áður en hann samþýtti nýja skilvóraskar á íslenski sér lögumenn og sýslumenn og hinn forn og goðaréttum. Og utan stefningar viljum við engar aða. Og svo framvegist þetta er mjög þess að hverja í 61. Magna Carta. Þannig að þá voru sett þarna skilir þeim, nýr konung var alltaf að ganga undir nýr skilir, það vísu loknaðist þetta út af svona hægt og rólega, en framanna voru stóð í þingar mjög fast á þessu. Þannig að þarna var konungsvaldið temprað. Og ég held að ég láti þetta gott heita